Trasna an chúil, ana-phas aige, cor! Comhghluaiseacht ana-dheas. Blúire scil álainn ansan ag an seana-mhaidrín rua. Bhí buailte ard ag Pádraig Maher, ní don gcéad uair, cúilín breá aimsithe aige seo i bPáirc an Chrócaigh. Faighte ag Jason Forde, Forde ar siúl, sin ar chúl! Kelly Garrish tá Carthy in cú á sábháil dúinn ag Nash ach isteach sa líontán ar an tarna iarracht ansan. Spás aige, am aige, Carthy in cúilín a haon an ceann sin ag seoladh, ag seoladh isteach. Tá pointe aimsithe aige. Sléibhte Walsh agus ardphointe go deo! Ní mór go raibh sé istigh sa tslua á bhualadh san. Fáilte romhaibh go GAA Beo. So an dá fhoireann a bhuaigh cluichí an tseachtain seo caite a chasann ar a chéile anseo tráthnóna sa dara babhta de Shraithchomórtas Iomána Roinn 1A. Sin Port Láirge agus Tiobraid Árann sa chluiche beo. Níos déanaí, 2 fhoireann a chaill an chéad lá, sin iad an Clár agus Cill Chainnigh, an cluiche iomlán ag teacht ag a ceathrú chun a ceathair. Agus ansan díreoimid ar na cluichí a bhí ar siúl aréir, Corcaigh agus Áth Cliath i Roinn 1A, Laois agus Uíbh Fhailí i Roinn 1B, an dá chluiche sin, na buaicphointí ag a deich tar éis a cúig.